Merhaba sevgili YouTube takipçilerim. Bugün size özellikle bu sonbahar ve kış aylarında büyük bir sorun olan, aslında ilkbahar ve yazda da büyük bir sorun olan, özür dileyerek söylüyorum, balgam çıkartmadan bahsedeceğim. Çünkü içinde çıkaramadığımız balgam ve devam eden, rahatsız eden öksürük günlük konforumuzun yanı sıra uykumuzu da çok olumsuz etkileyebiliyor. Şimdi diyorum ki bu nefis çayları, nefis tarifleri sağlıklı bir şekilde içinizin, akciğerlerinizi temizlemek için gerekli desteği almak için YouTube kanalıma ücretsiz abone olun ve balgam çıkartma ve öksürükle ilgili videomu ücretsiz olarak seyredin.